saludar a la gente, silencio, por favor. Hemos encontrado después de dos años en los que no hemos podido hacer esta romería a la Virgen, pero hoy le damos gracias a Dios que ya hemos superado, ¿no?, en gran parte, hemos superado esa epidemia. Le damos gracias a Dios, le damos gracias a la Virgen. Saludo a las cruces que han venido para participar de la fiesta de la Virgen de Soqueña. Y entonces ahora simplemente hacéis un saludo y nos vamos para la iglesia. Bienvenido. Gracias a Dios. Un saludo. ¿Cómo tienes? Cuidado que te...
otro portento en el cielo. Un enorme dragón rojo con 7 cabezas y 10 cuernos, y 7 diademas en las cabezas. Con la cola batió el cielo, un tercio las estrellas, sus reinos, una vez unificado, todo principado, poder y fuerza. Cristo tiene que reinar hasta que Dios haga sus enemigos estrado de sus pies. El último enemigo habilitado será la muerte, porque dice la Escritura: Dios ha sometido todo bajo sus pies. Palabra de Dios. En casa de Zacarías y saludó a Isabel. En cuanto Isabel oyó el saludo de María, sacó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y dijo a su divino: bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. Y eso oyó para hablar de las cosas de Dios que estaban ocurriendo en sus vidas y también para ayudarle. Su prima Isabel había concebido el hijo ya a una edad avanzada. Alfonso X, el sabio, el rey de Castilla, él escribió unas glosas poéticas en las que relataba diversos milagros que había hecho la Virgen María. Se llaman las Cántigas de Santa María, para ser cantadas. Me peregrina por este mundo con la esperanza de la gloria de la que un día se nos descubrirá, en comunión con María, Madre de la Iglesia. Rogamos al Señor. Anuncio del banquete del Reino Eterno. En comunión con María, intercesora nuestra ante su Hijo Jesús, rogamos al Señor. En nombre del Señor.
encuentro de las cruces por este camino vamos. La tenemos un cariño que estos pueblos hermanados. Al Corno, Mostrina, Zaporo, Membrillera y Sabatier. En este día celebramos su fiesta con gran amistad y placer. Nuestra Virgen de Sobeña dice que quiere ser aún más buena y regará nuestros campos y habrá buena cosecha. Tus hijos agradecidos te haremos una novena para que el año que viene también nos tengas en cuenta. Virgen de Sobeña bendita, oye nuestro clamor y cuida de todos tus hijos que te aman con fervor. ¡Viva la Virgen de Sobeña! ¡Viva! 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 ¡Viva!
Gracias.